Sepanjang penyembahan datuk tadi, buninan sampai kepada ambo, iyalah kata sebenarnya. Lah di dalam barijo balobe, alah di dalam madat ju pusaku. Indak ka diulang kilin, indak ka ditikam jojak, indak ka dititi batang. Diulang kilin kok luko, ditikam jojak kok lipu, dititi batang kok licin. Namun bak to nyolai kini, kalau dirantang namuh panjang, elok dikumpa anaknya singkik segiro ke paguna. Diambil ujung pambisan kata datuk tadi. Manolah ujung pambisan kata datuk tadi. Anak orang di sawah luar nak lalu ke pakan sinayan. Ambo mulai jo bismillah, iriang dek datuk jo basuh tangan. Sekian saja dari ambo.